Salam sejahtera. Video kali ini adalah pelajaran 1 bagi sesi ataupun teknik supply and demand, di mana saya akan membuat satu rungkaian tahu maksud supply and demand dan bagaimana teknik supply and demand kita apply atau serapkan di dalam teknik kita trading forex. So, pelajaran 1, teknik supply and demand, di mana supply and demand terbagi kepada dua, yaitu supply dan demand. Apa yang dimaksudkan dengan supply adalah penjual, atau kata lainnya adalah dalam trading forex adalah sell. Oke. So, kita akan marking sini, kita warnakan sedikit, adalah sell. Oke, kita bagi warna merah, mana? Oke, warna merah lah. Sell, oke. Manakala demand, kita kasih demand, kita kasih warna biru. Demand adalah pembeli ataupun buy. Oke. So ini adalah maksud supply and demand. Teknik supply and demand. Supply, apa itu supply? Supply adalah penjual ataupun sell dalam maksud forex trading, dan demand Demand adalah pembeli atau buy dalam maksud forex trading. So, pergerakan chart disebabkan oleh pembeli dan penjual. So, apa yang kita nampak di sini, pergerakan chart biru merah ini adalah disebabkan oleh penjual dan pembeli. So, kalau kamu mau belajar teknik supply and demand, so sila pastikan yang candlestick ini kamu kasih warna biru untuk bullish untuk demand, dan merah untuk pembeli, supply. So, cara dia senang saja, nanti saya akan buat video seterusnya lah. Oke, kita masuk seterusnya. Ingat, pergerakan chart yang banyak ini disebabkan oleh supply and demand, pembeli dan penjual. Candlestick yang mewakili supply and demand. Macam mana candlestick yang mewakili supply and demand? So, kita akan tengok. Oke, ini adalah warna merah, berarti ini adalah, oke, yang saya gariskan ya, ini adalah ataupun supply atau sell. Oke. Sini adalah supply, kita kasih warna merah, kita mengikut dengan apa warna yang kita. Oke, yang merah ini adalah supply ataupun sell, dan yang biru ini adalah pembeli ataupun buy. Oke. Demand ataupun buy. So, ini adalah candlestick yang mewakili supply and demand. Oke, saya harap kamu paham setakat ini. Apa itu supply dan apa itu demand. Oke. Bagaimana pula dengan chart ataupun structure market? Oke, saya akan fungsikan structure market. Sebelum itu saya akan bagi tahu macam mana kedudukan supply dan demand. Untuk supply, yang ini adalah di atas adalah supply, oke? Atasnya. So, kita boleh kategorikan juga ini adalah supply. Oke, di sini supply. Yang atas nih. Resisten adalah supply. Dan lura ini adalah demand, oke? Oke. Ini adalah demand. So, saya tandakan. Resisten adalah supply dalam teknik supply and demand, dan lura adalah demand untuk teknik supply and demand. So, bayangkan pergerakan chart
bermula daripada sini, jalan price bergerak dan sampai resistance price akan turun. So ini adalah supply. Demikian juga demand, price turun dan berhenti seketika di sini lalu meneruskan pergerakan candlestick. So ini kita kategorikan sebagai demand. Oke, ini sudah. So kita akan tengok macam mana pula rupa supply and demand dalam chart, maksudnya pergerakan. Oke. Sini adalah simple words. Oke, di sini kita ada demand, supply, dan di sini kita ada demand. Oke. Kita tengok, sini adalah demand. Nampak? So kita copy di sini. Ini adalah supply. Ini untuk basic ya. Sebelum kamu belajar lebih jauh, ini untuk basic. Dan di sini adalah demand. Oke. Nanti saya akan kongsikan juga hukum supply and demand. Kita akan susun satu persatu video kita supaya kamu tidak keliru. Oke, supply. Di atas adalah supply, di bawah adalah demand. So kalau kita lukis chart seperti price, kita bermula daripada sini, price naik, ini adalah supply, kita gabungkan dan price turun semula dan naik semula. So ini adalah supply dan ini adalah demand. So kita masukkan balik, kita copy. Kalau dalam graph, dalam garisan sangat mudah lah. Oke. So begini. So saya harap kamu paham lah. Saya harap kamu paham macam mana apa istilah maksud supply dan demand. Oke, so kita cari cari lain. Oke, kita apa yang kamu nampak di sini adalah satu resisten yang tinggi di sini. Ini adalah supply dan di bawah itu adalah ini adalah demand. Tapi kena cari yang paling ujung. So kita respect apa? Awal-awal kita mesti sudah beritahu yang kita kena respect shadow. So shadow yang paling rendah di sini adalah yang ini kan. So kita akan ambil di sini. So ini adalah demand. Oke, ini adalah apa? Supply. So ini kita kalau menampak begini sudah buat kan, kerja kita sudah buat begini. So kita perlu apa kita buat? Kita screenshot. Oke. Pastikan selalu screenshot supaya kamu boleh tahu apa yang kamu belajar. Oke, sudah screenshot. Lepas itu kita akan tengok lagi contoh. Mana lagi? Oke, contohnya. Di sini kita ada supply. Walaupun rendah daripada ini, tapi kalau semua yang di atas adalah supply. Oke, bukit-bukit. Kita cari puncak bukit, puncak-puncak semua. Oke, ini supply. Dan demand kita cari lurah. Oke, lurah. Maksudnya lurah. Ini pun lurah. Walaupun berdekatan. Yang macam ini pun lurah. So dia ada setiap ada macam bentuk V itu adalah demand. Oke, ini pun demand. Tapi nanti saya akan bagi tahu kamu macam mana kita mengenal pasti demand yang strong ataupun supply yang strong. Oke. So untuk video kali ini saya akan pengenalan tentang supply and demand. Oke, so kamu sudah tahu supply and demand yang ini, dan yang menggerakkan price ini adalah apa, siapa, dan macam mana pula rupa bentuk supply kayak gitu, macam mana rupa bentuk demand, dan apa yang patut kita buat kena tukarkan candlestick. Mesti ada candlestick bullish dan bearish. Maksudnya bearish ini warna merah. Oke, ini juga bearish. Oke, kalau candlestick punya bearish, istilah forex dia bukan warna merah. Oke, bearish, B-E-A-S-H. Oke, yang ini bearish kita kasih warna merah. Oke, dan macam mana pula dengan warna biru? Oke, warna biru adalah apa? Biru bullish. Bullish candlestick dan bearish candlestick. Sebab kalau kamu pernah dengar bullish engulfing dan bearish engulfing, so itulah dia. Tapi kita akan masuk di maksudnya di
pembelajaran yang seterusnya, pelajaran yang seterusnya. So, kamu perhatikan betul-betul. Kita belajar basic dulu supaya kamu bermula daripada basic tidak bingung-bingung. Oke. So, kamu sudah tahu kan supply and demand, macam mana wujudnya supply and demand. Kenapa ada supply, kenapa ada demand. Di dalam dunia ini ada orang yang menjual dan ada juga penawaran dan ada juga pembeli. Pelajaran pertama habis, kita akan teruskan dengan pelajaran yang kedua. Kita mengenal apa base yang digunakan di dalam supply and demand. So, sampai di sini saja video kali ini. Saya Bob Rompovan. Semoga bermanfaat. Rajin-rajinlah belajar, rajinlah membuat screenshot setiap apa yang kamu lukis di dalam laptop ataupun kamu punya PC. Oke?